ꯕꯥꯁꯀꯔꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯃꯥꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯍꯤ 6-7 ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯁꯦ ꯂꯥꯏꯔꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯈꯟꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯈꯟꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯁꯖꯤ ꯄꯥꯝꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯣꯡꯐꯝꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯅꯪ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯣ ꯅꯆꯥꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯀꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯈꯣꯡꯁꯨ ꯊꯨꯗꯦꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯕꯥꯁꯀꯔꯅ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯣꯏꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯏꯆꯥ ꯕꯥꯁꯀꯔ? ꯅꯪꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯡ ꯁꯪꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯪꯒꯅꯤ?" ꯕꯥꯁꯀꯔꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯃ ꯃꯃꯤ ꯂꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ "ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯀꯀꯥ, ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯕꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯣꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯎꯠꯀꯅꯤ." "ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯐꯤꯡꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕꯗ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯔꯛꯄ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯀꯥ, ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯃꯥꯡ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯐꯨꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯈꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯂꯕ ꯑꯩꯅ ꯀꯗꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯎꯠꯀꯅꯤ꯫ ꯀꯀꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯕꯤꯔꯛꯎ꯫ ꯑꯩ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯪꯒꯦ." "ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟꯁꯨ ꯂꯩꯅ ꯎꯏ꯫ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯐꯤꯖꯦꯠꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝꯗꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ." ꯊꯣꯉꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯂꯦꯞꯍꯟꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ, "ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯁꯨ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ?" ꯕꯥꯁꯀꯔꯅ, "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯎꯅꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯃꯛ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯅꯤ." ꯊꯣꯉꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯕꯥꯁꯀꯔꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, "ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯥꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗ ꯀꯔꯤ ꯊꯧꯒꯜꯂꯣꯟ ꯕꯦꯕꯥꯔ ꯎꯠꯀꯅꯤ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯍꯥꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯡꯉꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ?" "ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ. ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯗ ꯌꯦꯡꯖꯕꯗꯤ ꯁꯣꯝꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯨꯡ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯆꯥꯔꯕ ꯁꯑꯣꯡ ꯁꯕꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏꯒ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯎ, ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯒ." "ꯐꯒꯅꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ? ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯎ." ꯕꯥꯁꯀꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯆꯍꯤ 30ꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯕꯥꯁꯀꯔꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯐꯨꯔꯥ ꯗꯂꯥꯜ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯣꯡꯂꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯎꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯣꯏꯄꯥꯅ, "ꯕꯥꯁꯀꯔ, ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯤ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ?" "ꯀꯀꯥ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯕ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯩ ꯈꯪꯖꯩ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯕꯤꯔꯛꯎ." ꯁꯒꯣꯜ ꯁꯨꯝ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯕꯥꯁꯀꯔꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯝꯍꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯥꯖꯤꯜꯂꯤꯕ ꯌꯣꯠꯂꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯣꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯕꯥꯁꯀꯔꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯏꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯞꯄꯥꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗ ꯃꯨꯔꯇꯤꯗꯨ ꯀꯅꯥꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯨꯔꯇꯤꯗꯨ ꯂꯩꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯁꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯤꯡꯁꯨꯕ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕꯗ ꯂꯩꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯑꯣꯡꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ, ꯋꯥꯡꯕꯁꯨ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯇꯥꯡꯕ ꯅꯨꯡꯅ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯃ ꯁꯥꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯨꯔꯇꯤꯗꯨꯗꯅꯤ ꯕꯥꯁꯀꯔꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯣ꯫ "ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡꯁꯦ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯗꯕ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯔꯣꯏ꯫ ꯏꯃꯥ,
Nachana tawriba pumba achumbara aranbara haiba ai khangde mayamna mapuni hainariba he Ishwar nangbuso aina warawi miyoibagi punsida thokpa thokdok khudi nangni tawsil ngaktane nangna sema punsini ima icha kuina leminaba phanghandabane maram asigini aina aroi akham leitana nupi kayagi ijat manghankiba nupi sing adugi macha amadi mapuroi singna kappala udu taraga aigi wakhal leitakibani taibang mapuna hakna michang mikhai naina taibang palase karigi semlibano wahallabadi punna wahanbiyo nungairabadi punna nungaihanbiyo nahakna michang mikhai naina semba malem ase aina jumthoke haina nupi kayagi thawai manghalibani Bhaskar mahaki lengbalda pairaga koipana korakpani mahak mumaidu leithorakde adubu machinda ningamdabagi minglendi sonduna talai kaka aigi ima ase chatkreko aikhoibu thadoktuna numituda aigi imaga aikhoi ani harau harauna tumina kibani ahingda tumina ningthongna pharaga pukibani aina la alurabasu aigi imada aigi michang changdana miga khanaba kai hayaukibani madu pumba ai kawu sugamgamde kaka laisina ahing aduda thokibado Bhaskar wakalda ningthogi manai masen thaduna puraga chatkibani haina ngasisu khalle koipana nangbu kablunu widobake matamdo hokre amuk lagare lao lao manungda changnasi hoi kaka adubo papki mafam moiriba konung asida aigi imagi murti yengbada matik chade mase ai thukairamge asi hairaga khamba yadaba makai makoina borakpa kholai amana murti adu thugairami akaiba ningkhairaba murti aduda mahakna makhulonadana amuk hairai ima nachana khuthabani haina khanbigano mafam asida imagi murti yenghaide nachagi senglaba thamoi asina kaitongnungda yaba ngamloi makholama takiba aduda santri tariba lanmi sing ado loina yengnarai kanana sa changba yaroi haina khajilaga thamba mafam aduda makhoi khara changduna leirambadu ure matam amada ningthau oiramba chingsubana jahi khudingi atangba hailei kattuna thamliba murti adu kairambadu ubada manai mayamdo chinsilai karino Bhaskar nangna tawrisiba aikoi tamna lanmi mayam am chinsilakliba sing ase yengo irai laina mafam asida aikoi bu thawai mangba taribro kaisu khanganu kaka nacha leirimi makhoina aikoida sokpa phawba ngamloi lanmi mayamna makhoibu question badu ubada Bhaskarna mahaki thang satlaga hairai nakhoi kana amata aikoi gi inakta changsilakano aina pariba thang ase kari maming kawi haiba nakhoi khanglabra thang asina nakhoi gumba ningthogi minai kaya thawai lawkhrabani thang adugi mayada mairi kaya chenbada ubada lanmi singdo hek changsinba kirami pari so darbar gi thongjinda santri taramba makhoi ani do koithi thiraga pharaga purakpada mayamom sinbada urami makhoina koisiliba ado kanano haiba khangdrabaso nupigi murti ama leiramba adudi ukidre mahakso khonglei thuna mafam aduda chensilai nupa amana matik magul leiba thang ama pairaga leirambadu urai atopa singdu yenglakpada thapa amasung koipadu urai o khungangda aphau sabana khoina konung asida kaithoba laklino mapui bungogi mamal tanglaba murti asiso nakhoina thugairira mi makhalsuna thengnaраklaba Bhaskar ne wahai amada mi masak khangba ngami wakhal taba lamba su chaba nupa ama changlakpadu ubada mahagi thang adu yapsinki masigi maramdi changlakliba nupa ado matik mathawna leiba mini hatu na khut tharakloi haibasi khangi Bhaskar na hairai murti se aina thugaibani maram hayo Bhaskar usittana noklaga
ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯃꯨꯔꯇꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯣꯛꯄ ꯏꯃꯥꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯨꯡꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯄꯥꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯠ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯥꯔꯨꯕꯗ ꯂꯥꯜꯂꯒꯅꯤ ꯈꯪꯕꯅ ꯚꯥꯁꯀꯔꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯆꯍꯤꯗ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯒꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥꯡ ꯁꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯆꯥꯡ ꯌꯦꯡꯅꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯅꯤ ꯅꯤꯇꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯁꯤ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯉꯥꯡꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯚꯥꯁꯀꯔꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯠꯇꯣꯔꯛꯀꯦ ꯇꯧꯏ ꯀꯣꯏꯄꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯚꯥꯁꯀꯔ ꯅꯪꯅ ꯈꯨꯠ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯥꯔꯨꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯤꯡꯐꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯑꯁꯥꯎꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯨ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯊꯞꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯚꯥꯁꯀꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯥꯔꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯨꯞꯇꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯈꯥꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗ ꯌꯦꯡꯅꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎꯪꯈꯠꯅꯔꯤꯉꯩ ꯗꯔꯕꯥꯔ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯔꯦ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯠꯅꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯔꯝꯗꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯔꯥ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯆꯤꯟ ꯊꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯌꯥꯝ ꯉꯟꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯇꯨꯝꯃꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛ ꯎꯍꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯪꯕꯤꯌꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯈꯪꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯑꯩꯒꯁꯨ ꯈꯟꯅꯈꯤꯕ ꯂꯩ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯠꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯔꯥ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯈꯠꯅꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯤꯒꯠꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯀꯠꯆꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯔꯥꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯅꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯀ ꯃꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯔ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯍꯪꯕꯗ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛ ꯁꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯔꯥꯜ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯨ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯂꯩꯔꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯣ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯉꯨ ꯌꯥꯗꯕꯗꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯛꯅ ꯁꯥꯎꯅꯕ ꯅꯠꯆꯗꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯍꯥꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯤꯠꯃꯛꯅ ꯎꯍꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯃꯤꯠꯃꯛꯅ ꯎꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯀꯧꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯏꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯀꯦꯟꯕ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯏꯅꯥ ꯀꯦꯟꯕꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯄꯣꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯂꯥꯏꯊꯨꯡ ꯄꯛꯆꯈꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯗꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯕꯤꯆꯥꯔ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯇꯥꯏꯅꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯤꯡ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯄꯥꯔꯤꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇꯦ ꯄꯥꯔꯤꯗꯤ ꯐꯥꯔꯛꯄ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯍꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯤꯔꯣꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯄꯥꯎ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯐꯥꯔꯤꯔꯥ ꯚꯥꯁꯀꯔꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯆꯤꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯃꯤꯔꯣꯠ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯃꯅ ꯁꯦꯠꯀꯗ꯭ꯔꯥ
Ningthou ama oiraga masifau khangba ngamdrabadi nahakti mitam amani haibada haiman mathokloi. Nongyaidu phamlambadagi sauna haugalai. Kari haiba Ningthou aihakpu mitam amaga changdamnariba nahak kanano. Nathwai mangjingaida nasagi asengma naming leifamda aingonda sengna tau. I have awang lepaktagi lakpani. Aini mayamna senapati Bhaskar hainaribado. Nga khagi angang lebak sigi Ningthou nangna oirabasu lanpamda nangi napabu maithiba pikibada aikhoinani. Soinaiba nangi napa adudi mafum kadaida laikre. Ai la itang haiko mahak mafam asida chelaktuna aigi khongda tuguni. Nongyai samachina thongna phongdokhiba leitraso mapabu lanpamda maithiba pirakkiba awang leipakpudi laman singge haina thamoida khanduna leiribani. Adubu mapagi makhut kaglakkiba makhong soinai halakkiba misak aduna mamangmaktada leirabada pukning wakhal phathaba ngamlaktre. Nakanda masanana thamliba mahaki thangdo paikhatkre. Nakhoi kana kana le nupa asigi makhom khut punsilo. Ngasidi mahaki mathwai laurage. Leiriba mayamda loinami painare. Maruine ibungodi koipa amadi thapa ubada yamna pakhatpa phawkhrabani. Makhoina udanaba haiduna makoktuna thaduna lei. Bhaskar gi manakta lanmi mayam chensilai. Masadu sokjingaida makol hauna laurei. Nakhoi kana amatana aingonda soklakana. Leimaida tariba aigi mami asi phaw hek netpada nakhoi gi na thwai logani. Makhoi singdu kibana senapati manakta changsinba ngamde. Mikup sida nonyaina makol hauna lauduna changsilai. Minnai machasing nakhoi aina haribasi tadabra nupa asigi makhong makhot punsilo haibani. Lanmi singdu kina Bhaskar gi masado hek thenge tawbaga Bhaskar na mahaki sakti yawa thangsangdo satoktuna amuktada makhoi ahumgi ngaksam kaklammi. Darbar aduda leiriba mising ado mamit lauthoklaga maya kaduna hauganarei. Nongyai so thang adugi mayada mairi jakpuda ubada leptuna laikre. Aina pariba thang asigi matik magot nakhoi su uraba natra. Aingonda hek soklakpa miyada Ningthou oirabaso mathwai logani. Mikuptuda nupa ama chenkiduna chingsubada pau tamloi. Lakliba nupado Bhaskar soidana oiramlani haiba khangi. Chingsuba yamna thuna sanagi dolai ama tongduna darbar tamna lai. Darbar kilambi tamna lakpada mahakna semkiba leisigi murti ado makhada ufulonduna leibada urami. Chingsuba yamna sauna hairei. Murti asi kanana thugairibano? Mapuibunga aikoina haikiba nupaduna tawrambani. Mahaki mamani mafam asida murti yungba yaroi haiduna thugairamlibani. Chingsubado mafam aduda mikup amata panthadre darbar tamna thuna lai.